wata so Allah Ta'ala a inipangkala tano sii ko omor tano skaniyan a olan-olan a Ramadan, a pd a inibto skaniyan a olan-olan na olan-olan skaniyan a inipatraining o manga taw a mlipd sa Allah Ta'ala. Ikadowa, pangnin tano sa Allah Ta'ala so niya a pindowaa tano i ganatan sa kano manga maporo o niya a eskwela. Taman kano manga pagari tano anto a manga loks a mitatanggonal sa limo o Allah Ta'ala. Niya makowa ba niya sa eskwela a papatayan tano anto mana si Abdul Ghani. Na iyo oto Allah Ta'ala so kapiyanan siya kano maana o ngaran iyan a kaoripn a kawasa. Ka amay ka oto i pmbitiyaran tano na mapakay a btowan ka sa kawasa rskaniyan sa gay a mori. Kagiya sa magogold di o mangkay na pmbitiyaran tano ran so pndowa a agama Islam sa kano mata. Ikadowa, kasokor sa Allah Ta'ala. Na ripan ka eskwela a niya a klasi, mabago kon i kapmbitiyaran sa kano pndowa o agama Islam, ka aya o itago sa ginawa na di kna aya mapiya a eskwela i maya standard a eskwela. Di kna aya mapiya a eskwela i maya o kano ran pangagi sa aya kiyanto a eskwela ka ran pakabayar. Ka aya ran pinakamapiya a eskwela na amay ka aya dn matogitog so pndowa o agama Islam, na aya pn tomointo a pangagiyan anto sa agama. Kominsan dosan a eskwela, apiya pn aya tayon sa maya siya kano ran pangagi kabayaran ko pn skano, amay ka di mbitiyaran so agama, na mtormbe segunda sa on na eskwela, ka bnar a libre ka ran mambo sa tuition, ogaid a itago ka sa ginawa, siya sa doniya na libre ka, kano kinatonten ka sa agama, koman ka sa gay mo libre ka on sa kiyorot ka sa naraka. Kagina kami oto, mbitiyaran tano sa piro i Ramadan, kna mbitiyaran o ustadz iyan, kagina rabo niya, kami na kagina sa akin. Mbitiyaran o ustadz anto a pantag a tarawih na mawat a sunnah. Pd a mbitiyaran sa tarawih niyan a kakomplitoan o Ramadan. Taw a di makadsambayang sa tarawih na da makomplito i Ramadan. Katawan o dokn o pmbowat i tarawih amay ka adn Ramadan. Kapakay bo na powasa ka, ogaid a di kapakay tarawih ka. Powasa ka sa nem timan sa Shawwal ka kapakay, ogaid a di kapakay tarawih ka, ka pinakailoon ka roo man i Ramadan anan. Mapakay a powasa ka sa ika-9, ika-10 na Muharram, ogaid a di kapakay tarawih ka. Ko tarawih ka na nakago si Ramadan sa taman sa Muharram. Aya bo kaptarawih na ndaw bo dn i kapagoma na Ramadan, kagina so tarawih kakomplitoan o Ramadan, enten i taw a di makatarawih da pn makomplito so kinapowasa niyan. Ika-11 sagona, enten sa kita di na makapegang na pegang. Anton ko niya sa kano ra makapegang, makapegang. Kagina kami oto, na ngin i kakowa tano sa ndod i kabor ka Ramadan niyan. Kano isa anto a Ahad anto roo ba kapzrpas na i kabagabon tano ran pmboka. Kano sa pto anto a isa na anto ba so kinanggoniyat. Kapagilay sa kano kowan-kowan, na ilay no ran i kapiya no Ramadan. Kalopang kano sa pto na pinamando tano inden sa da dn kapakay a palitiyaran tano amay ka so agama i pnggoyan, tabiya na so Qur'an ago so hadith. Na magayon tano sa ptolik tano pambagona sa owan-owan bago tano magpon sa powasa. Kona mnm makaoma ran so Ahad sa simrp so Snan sa aya nin kapitan na Isnin na pinamando tano Ramadan ka ptrainingen tano. Kagina di kapakay a maombal a military i taw a da makatraining. Kagina ka ska na pag-apply ka sa military kano Allahu Ta'ala, na aya pagampaganay a ipag-injection sa ka, atawa ka ipa-training sa ka sa ndaoran i kinasrpas nan kano ghain o ahad, na ikaisa a ipa-training sa ka na pitharo anto a kapagisaisa sa nampamba ka na magayon tano ran sa mkon tano ran a powasa kano kinasrpas nan sa kano ghain o ahad. Da pn ko kogti, tinraining tano sa kadsambayang, minapon tano tarawih. Nginto kapiya pagampaganay a ipa-training sa ka sa kaoma na Ramadan na kapamagayon. Kagina taw a di magayon sa timpo na Ramadan na pointa kapiyapiya ka arn anto a di taliman o Allahu Ta'ala so kinapowasa. Ikadowa a ipa-training sa rktano sa kano oto ba a gay na kinadsambayang. Dato pn makatigl ka sa kalito a ptigl na mapita pn. Aya ini-training sa rktano na kadsambayang ka minapon tano ran sa tarawih. So oripn o Allahu Ta'ala a ptraining na niya ba i maraka i ptraining on na kadsambayang sa timpo na Ramadan. Ndokn, kagina niya ba i sambayang. Ikaisa na so shahada, ikadowa na sambayang, ikatlo na zakat, ikapat na kapowasa, ikalima na kapanihagi, na niya ba i sambayang ba niya i pinakamogat sa langon i kinapaliwat on, di kna mana shahada, kazakat, kapowasa, kagagi, a siya pimbitiyala no Rasulullah siyang kani Jibril sa doniya, ogaid na so sambayang na da mbitiyala siyan sa doniya, ka lopa pimbitiyala sa ikapito a pisayan. Na oto ba, ndor i kaoma na powasa na marakl i sambayang ka niya ba i ipa-training kagina di kapakay a di manggoway na taw a pag-claim sa Muslim ka taw a tibabanin i di nin kadsambayang na natpd rkanin i pitharo a Islam. Katawan i sambayang, iptawag sa rizki. Ustadz, a giyanan bo marakl a miskin na ustadz, inonta barasambayang bo. Kagina gagit keno. Kaya marakl i pzambayang. Niya pitharo o Allahu Ta'ala, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah." Ikagir ko so fitna, ka kna iyan i bo kasogati taw a darowaka, ka apiya so taw a da kadarowaka nin na arn anto na oto ba i kasogat a fitna ba. Sambayang a iptawag sa rizki, ka arn hadith kano timpo no Rasul sallallahu alaihi wasallam. Adn mama a barasambayang a bnar. Ogaid na mana ma so katharo anto a maya mana mano kapagkaya tanto ko nmbay tokani. Adn isa a mama a popos i kamiskinin, ka aya taman a kapagl a kamiskinin na nakagosa na kapatgay na da makatag. Gona so maito, linamo oto a mama kano Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa tig iyan, "Rasulullah, pangni ka pn kano Allahu Ta'ala," tig iyan, "sa makalowag pn," tig iyan, "so oyagoyag." Tig o Nabi, "Ori ka rn," tig iyan, "ogaid," tig iyan, "aya on a paliyongan a walay ngka anto na da di ka pmbtaran sa kortina, siya sa kita." Gona pmbtar iyan a mama, sa di na lindingan iyan na nakatog skaniyan sa gotm, anto rn ba i ganap iyan ka lima gay ganin kakan. Aya nin kinagkapita na arn manga taw a siya pn sa Sham a manga kawasa a manga taw. Anto a manga taw na bangilayn iyan i miskinan a manga taw ka pdsoplayan iyan. Di kna on pakabagoy ka pdsoplay na wol koda. Kna kadandmbondm bs. Aya nin bo kirayan na anto a panoplay manga Arab na aya bangilayn na antaa i kapasangan ka da iri ka ibaganggay o pdsoplay roo kano pdsoplayan. Siya sa kita pakokit pn anto i sa maropan-ropang. Maya ba sa nanggoya ka pphirap na 4Ps. Gona rn paggoya na kna rn 4Ps ka na opis ka rn. So, di mamasa. Gona makomay manga taw sa Sham. Na anda i kaparoto kiyan ko manga katan o manga taw, tig o manga taw ginto, tig o manga taw anto sa sam skami, tig iyan a adn rizki a inanggiyan o Allahu Ta'ala, pangilayn ami intin i manga taw a kapasangan ka baganggan ami sa supply, baganggan ami sa rizki. Iyatay on o manga taw, kna ami ini sii ka supply no skami, kapakakan kebon, ogaid tig iyan na isg-isg kano, ka di kaw adn san manga taw a miskinan anto ba i tnggan o pn. Siya sa kita ito, na tiror pekar mamagay, ito, may tanan ang naman. Ino ta, makiabri ka pagkani. Ha? Ana ire na pegangguan na four piece to niya, tabiya magkasapo, tabiya, mayaw na pagkitiyan ka maraki ni pagtik sa ki ustad. Kuwang-kuwang ka pengalin ka. Ati ko rin ko kakuwang ka sa timam. Kakuwang ko ka beko, karang ko masama. Ha? Bakit? Kaya di problema to niya. Pagkuwang ko rizki o Allahu Ta'ala, di katawan panunuwat so pagingay sa rizki. Ino i manga taw a pagkuwang sa four piece, o matiyamata pagpira. Pagpira ka pagkuwang sa pedo ir a ayaga. Ndon i kinakowan sa ayaga anto na matag na iyo na omis a mata ningka kinapono ka ningka tinompokan an tempon a pagtompok. Di pakaton so kasayaan o nakowan in a kota, koming kano dosa nin kano kinatagak in sa satiman a wakto sa da nin kasambayang kano gaino Jumaat. Pakalido sa ginawa. Kona so maito, kona niyan koming so walay o mama, na notok siyan na niya kinabokat o mama na notang so mama. Ini dn iyan nginan ka notang ka. Tig iyan sa gonar ni gana pin lima gay i da ko ron makakan. Iya pinggoyan o manga taw na gayogan siyan mamagaya sa inipakan ka na magagawa siyan sa maya sakit a bangsa na. Kona so ba magagawa ron siyan na memakin di to ron mamagagawa ogaid na makin pagtampong-tampong tano ron kasiyatan ron ba i bawang i tabang tano. Taman sa aya nin na limoran, na nabadjitan iyan so mama sa segon na apiya di mamantiyari na arem pegkenin, na ngga niyan pan so mama sa kapital in sa apiya ngin i kasaya nin a negosyo i patindegen in na kagagan onto a inengge sekanin a kapital. Kona so nakagaw sa nem olan na mikakawasa so mama, mimbalingan so mama o kano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa tig iyan, Rasulullah, da ko nengka tig iyan indoa kano kapangni ko sa ika sa tabang, ka aya nengka bo pitayo na dalindingan ko bo so paliyongan o walay ko. Na nginto tig iyan ka sagona na nayoso rako kano manga taw a mapiya i kapagwayag in, aya na tayo o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ijapa ko tig iyan kano Allahu Ta'ala, anto ba i kowan ka ni Muhammad, na langon a manga taw a barasambayang, langon a manga taw a mapagli simba nin ko Karnan, na so ba man i kasaya na rizki nin, ogaid na aya nengka di kapagkakowa kano rizki nengka, kagina aden manga taw a pedsagar a di pedsambayang, na oman iyan beleng iyan so walay nengka, na sanden kano kinalengin iyan, inonta na manga taw oto na di pedsambayang, na oman iyan leng iyan so walay nengka, na bayagoy manam so rizki nengka, sabap kano kabosit o taw anto a di pedsambayang. Na amay ka pedsagaran a taw a di sambayang i walay ta kagabositan, na ndo pan di kabositan ka taw na walay ren i di pedsambayang. Kasaronaan iyan, labir-labir mo powasa ba niyan. Ka mariyagir sa babay, ipokol in si kayoman in sa sambayang ka ka, "As-salatu khairum minan nawm." Kaya on tatap sagona tabiya makasapo tabiya, o gemarang i mama ka sambayang, ketengen a babay ko na katingin a meme ka bo ke makita ko. O, ito masya. Be kena yang. Kagina kami ito. Sambayang na yan, training ko kita nuan. Niya ba ginawa na Ramadan na pa-training tano. Kagina kami ito, na aya tano itago sa ginawa. Na di kakomplito i kinapowasa na taw a di makasambayang sa tarawih. Apiya so babay na roo sekanin pipaliwatanan sa masgit sa sambayang amaingka antonaa i kasabap a katarawih, ogaid na aden manga sarat iyan. Giya sarat iyan a mapakay a mamong so babay sambayang roo sa masgit sa tarawih, a sa kakakomplito so kinapowasa niyan. Ikaisa, tig o manga ulama, na di sekanin makataompa sa mayambog i payo niyan. Pano oto, iyo no ba ilay manga pagali ko manga babay, i apiya besen so aya kendek a payo na ino oto na awrat on a makineg ami a manga mama. Sa di na popo si kapiyan. Ha, popo si kapiyan. Di kami ini na popo si kawagayawas ami. Ito ba na ako gir awrat ay? Ogaid a matag a niyan ka mawag a kaliniyan o gomeneng gir. Na. Ikadowa a sarat iyan a mapakay sambayang ko sa masgit, di kano makagakamotan. Haram a gakamotan i babay. Kagiya na kisegan den banto so kapagasahowan o mama amaingka maboni so babay sa mama. Apiya mawag i pa sii na babay amaingka mabon ka mamot a kaliniyan ka den a mama. Ha? Ogaid a apiya da a rembonin a sa na manisa bon na kaliniyan ta bon. Dono ba ilay. Awrat so katatanesanan o babay, kagakamotan o babay. Siya sekami a manga mama, sunnat sekami i ka-perfume ami. Kagiya o di ka-perfume na manos man i bonay. Ha? Ogaid a ijingit kino bona-bona mo. Matag a niyan ka manos. Ha? Ikatelo a sarat iyan a mapakay sambayang so babay, makatapos sekanin sa awrat. Lo keno sa pedzambayang ito pegkaraw, di kena. Ogaid na angka kay iganat sa kaliyo ngka sa walay taman sa kapawang ka sa masgit na da mailay sa kano awrat ngka. Ndo ken ito, kagiya na ndaw ron i kinailay kano awrat ngka, atawa ka ndaw ron i kinabaw kano babay sa mamot, na apiya pn iyan ingka saya na premium kano kinatarawih nin, 100 ka porsinto iyan ngka itago sa ginawa, na di pakadon 100 anto a premium ngka, kinazambayang ka kano kinailay kano awrat ngka, kagiya na ndaw ron i kinailay kano awrat ngka, na di kena sekaboy na kanaraka a babay, ka apiya sekami a manga mama, na di kami pamona kanaraka. So ba di kano petipo. Ha, pakiusap lang. Ha? Kaya na matipasa na, ha? Ha? Kena ninan. Na di tagkakagay na sa di tagkatulika, di ko sa bitiyan ni Ustaz. O betogan di mata, kinatogan na di mata niyan. Di kagagay na sa di tagkatulika, ka problema pa manam amingka malupa. Ha? Ogaid na kagiya na ka di nami rka gaga sa may gapagoyan a ni sa di nami gatolikan, na aya manam kami na sa pengino, a saka apiya tano pakapamagilaya, na da pa manam kagito sa pakanaraka kami. Katawan o, arpa niyan manga babay popo si kagaga ta kambangan. Ona pembaba, pendo ko manan sa jipa na da penganin iralobi. Ketenganin pon i segera bikobong kagiya na gele bon i segeran ko. Ori kena na lipat i akel ka. Na tawan ka bon i pakagaro ka sanan a banggayan ka na ndoken ka nan pon i ipesero ka. Maliro man o mamo ako. Ati ko kay sakis mapunyakan sa ebo. Kaya malipo. Taman da tewan ako ni da timbastos kage. Di ko katawan na babay a pegkaraw na sa kabastos pambenamba. Katawan ngka ndoken i bangaya gindam petegel i lawas i na darmon bakatolong ka na manga mama. Tantoban ka i bangaya gindam so lawas na tanda sa namba so lawas a segunda. Kagiya na mana bon so bangaya, ntopan ka bangaya ka arem pon potosin, na namba a bangaya na imported, ogaid a ntopan ka kokay, na langon a taw pegkekaron kagiya na da den ka. Ino ginawa sa mana, tenga na kokay. Kagiya na kamay ko. Na katawan o sambayang, balinganan taw ni sambayang. Anto ba i sarat iyan a mapakay sambayang so babay sa tarawih. Kagiya na kameto, na arem pon san sambayang, aya ipembetoy on na may qiyamul layl atawa ka tahajjud. Aya maana na qiyamul layl, katindeg ko magabi. Na opama ka oto ba tafsiran ka kapetindeg sa magabi, na aya pan mo gati kapetindeg a manga taw ba manegkaw. Ha, magabi. Ogaid a kna oto, ogaid a aya niyan titotito san na so katahajjud o taw sa kano timpo na Ramadan, atawa ka apiya da pn so Ramadan, gapakay ptahajjud, ogaid na mas maslay pahan so kasambayang o taw sa tahajjud sa timpo ba niyan olan-olan o Ramadan. Katawan oto, pre. Siya sa hadith. Na ndod i kapagoma na Ramadan ba niyan na satiman a parado a pzambayangan sa lati mimban sa 70 a parado i na zambayangan sa kna pn timpo na Ramadan. Opama ka mizambayang ka sa sobo kagina, tinamimban sa 70 a sobo i na zambayangan ka. Kagina ka maito na ito ba ka pamakot ka, ndoken, sa gonanan na 12 a oyan. So oyan anto na iyawan ka kanto ba so Ramadan, 11 oyan, na so 11 oyan, amay ka kinmomplito so taw sa kinazambayang, sa da initagak ingkano na ka-11 olan, na pila timan a sambayang i na zambayangan ka kano na ka-11 oyan, aya nin kadakl, amay ka da ka makatagak kinomomplito ka, na aya karakl a sambayang ka kano na ka-11 olan, na 1650 a sambayang kano da na ka-11 olan. Ndod i kinaoma na Ramadan, pzambayang ka, oman i satiman a wakto na tinamimban i pahala nin sa mana 70 a parado sa kna timpo na Ramadan. Na opama ka so taw ka timpo na Ramadan ka zambayang dn skaniyan na kna mana so kna timpo na Ramadan. Timpo na Ramadan ka zambayang ka sa kagabian na lima timan, na lima timan bon. Ogaid na amay ka timpo na Ramadan, lima timan a pizambayangan ka, Dhuhr, Asr, Maghrib, Isha, Subuh, na bnar ka lima timan i pasin, ogaid na tinamimban sa 350 a parado sa kna pn timpo na Ramadan. Na amay ka na tiyotopn ka so 30 atawa ka 29, mizambayang ka sa parado, da pn o so manga tarawih, da pn o so kinatahajjud ngka, ngii karakl a na zambayangan ka kano da o na kasaoyan, aya nin kadakl, takp ka rn sa 71 timan a sambayang, na aya karakl a na zambayangan ka na 1500 a sambayang i na zambayangan sa timpo a kinaoma na niyan a Ramadan. Na antonaa di taman a pamakotan ta? Kalimo o Allahu Ta'ala, kaya no ron, kaya niyo na antonaa so parado, da pn o so tarawih. Satiman bo manan a sambayang a taw sa timpo na Ramadan sa kano tahajjud. Na da dn magaga mbitiala i kasaya na katahajjud o taw sa timpo na Ramadan. Katawan o ndoken, ndod i kinagosin manga alas 2. Nggagayabak ron so taw anto ka miyog ron gmaram, na aya tharoon o malaikat kano taw anto a pnggagayabak, tig iyan, "Ya abdi, istayqadhu." Hi skano, tig iyan, a oripn o Allahu Ta'ala, gram kano ron, kagiya namba a magabi, pmbaba so Allahu Ta'ala, na anto ba i ptawagan in a manga taw na anten i ptahajjud sa kano anto ba a timpo a magabi. Ndod i kambangon o taw anto, sa aya nin niyat na pzambayang skaniyan sa tahajjud. Di ino ko tig o Nabi kakineg so olonan in anggo so ikam in a ginanatan in, atawa ka so pom a bagiganan in. Di ino ko tig o Nabi kakineg na pananawag pinto ba. Sa aya ptharoon o olonan in, nanggo aya ptharoon o ikam in, Kadnan ami, linanayawanan kami kano kapiya no kapthoyog o oripn ngka. Da kami nin dn ipamamantag, da kami nin kalingay, sabap sa kapangarap in kano kapmbaban ka sagona ba niyan a magabi. Kadnan ami, baloy ka tig in, isa kano nan a taw, sa amay ka makaoma ron skaniyan lo kano di dalm o kobor in, na mas pn tig in i kmk in, nanggo mas pn i kapiya na bagiganan in, sa kano kabagiganan in skami sii pn sa liyawaw na doniya. Amay ka maya ko ron so taw ka balo skaniyan, tig o Nabi, sa bagabrasa. Na so kawanan a lima inin a kapzangkr in na pananawag nanggo so biwang a inin na ipzangkr in na pananawag kon. Sa aya ptharoon o kawanan a inin, Kadnan ko, tig in, baloy ka, tig in, sa aya ngon, tig in, o na da pn tano inin a kawanan sa ibagoman sa timbangan in a mapiya lo sa gay a mori. So biwang mnm, Na aya niyan ipananawag, Kadnan ko, tig iyan, balik ka, tig iyan, sa iponas ngka tanan kano dosa ngin a mawag. So langolangon o nadampoan o ay nin a biwang, sabap biyamto ba, tig iyan, Kadnan ami, sa kano kapangarapin ska sa kano niya ba a magan mapita, sa apiya ngin dn i kapiya na kaptoyog in, na da nin bento ba ipamamantag ka ska pamon i pizangolin a Kadnan ami. Amay ka magabras so taw, oman a bo tig o Nabi ka kakineg on na apiya so ig a ibagabras in na pananawag. Sa aya ptharoon o ig, Kadnan ko, tig iyan, pangarapn ka na oripn ngka sa blimpiwan in i langon a lawas in ka kayan skaniyan sa pangarapn ka nin sa matsik so lawas in. Balik ka, tig iyan, Kadnan ami, sa koman in sa gay a mori sa da kasama a dosa nin ka miprmambo malimpiyo on niya ba a ig a ibagilomas in kano lawas. Amay ka mapasad dn magabras, tmindg ran so taw a pzambayang, da dn, tig o Nabi, mananawag, kagiya na kapanawag ran, ogaid na aya bo ba anto mananawag na so walay, ptharoon o Allahu Ta'ala so walay a pzambayangan in, sa aya ptharoon o walay, Kadnan ko, tig iyan, adn a niya sa odp ko a manga taw a pzimba, tig iyan, ska, pangnin ko, tig o walay, ska Kadnan ami, i mas makayag pn i katamanan in san sa di lalm a kobor in sa kano timpo anto a kapangarapin dn ska. Amay ka zambayang dn skaniyan, di pn gagaga pmbitiyai ka siya na pahala na sambayang in anto. Ogaid na anda i kasalam, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Da dn pananawag, ka nananawag ran so manga ikam, nanawag so nadampoan o kawanan nanggo biwang a inin, nanawag pamon so ig, nanawag pamon so walay, na kagiya na kada ran pananawag, na aya ran mananawag na so Allahu Ta'ala, sa bagisan in dn so taw anto a misalam kano kinazambayang in, walau sami'al insanu la sa'iq, oman a bo kagakineg o taw a mizambayang, i kapiya na ipananawag o Kadnan skaniyan kano kinasalam in, na mamoliyang man so manosiya, gmsing skaniyan sa kinapiya na ginawa nin sabap sa kapiya na sowara o Allahu Ta'ala ipananawag skaniyan. Ngii i ptharoon o Allahu Ta'ala, tig iyan, hay oripn ko, ginmram ka, tig iyan, sagona ka nginto a rn pangnin ngka sa aki ka sagona na pangni ka ka inggi ko ska. Ikarowa i tawag o Allahu Ta'ala. Ska, tig iyan, a mizambayang na nginan a rn dosa ngka i papagampon ka sa aki ka sagona na tharoa ka ka amponn ko. Ikatlo i tawag o Kadnan on, tig iyan, nginan, tig iyan, oripn ko, a rn, tig iyan, san gagirkan ka sa a rn pminasa ska, ka sagona, tig iyan, na pangni ka sa lindongan ko ska ka langon a manga taw a bagitong sa kabinasa ngka, talindingan ko ska sa imbalingan ko so langon o imbinasa niyan ska sa ntogombay i binasa ko ska. Na amay ka ndoa ran so taw sa kano timpo ba anto, na nginan tharoon o Nabi, makatatawa so Allahu Ta'ala kano kapndoan o taw anto a mitahajjud. Ndokn, amay, tig o Nabi, ka makatatawa ran so Allahu Ta'ala roo kano oripn in. Na mto ba a oripn pidtatawan o Kadnan na di dn a pn a makaorop sa naraka. Ka diritso ron bento ba a taw sa sorga, kagiya na nto pn ka kadtatawan o Allahu Ta'ala, na tanda ini kalimo o Allahu Ta'ala, giya pndoan o taw, giya ran pndoan o taw, na di kna aya bo kapiyanan so taw a mto a pndoa, ka abg i ama nin, abg o ina nin, apiya mto ran sa di lalm a kobor, ppokompom ba magayas, ka ipapagilay pn i galbk o wata nin a mto, na mto bo mba, tig o Nabi, oman a bo ka kailay no si ama no, nanggo si ina no, na di no mantenan so kapndoa no, sabap kano kapagkapiya na ginawa niyan, sa kano pakasanggiyop skaniyan a logpon sa sorga, na oman a bo ka kailay no wata, na di man magotm so wata, nanggo di mapok so wata, nanggo di toyatoran so wata, ka aya nin kalinian na istidi ran ndoa skaniyan, sabap kano kapagkapiya na ginawa nin bagilay kani ina nin, nanggo si ama nin a mto ran skaniyan sa di lalm a kobor. Kagiya na kamaito, manga pagali nami a manga Muslim, di kapakay a iptagak tano i kasimba tano kano Allahu Ta'ala sa timpo o Ramadan. Katawan ndokn, kagiya na inna anzarnakum adhaban qariba. Niya ba i tinatanan o Allahu Ta'ala. Siksa ko, tig o Allahu Ta'ala, skano na sobra i kangagani. Ndokn ka mangagani, Aya nin kangagan i siksa o Kadnan sa rktano na taman bo a di to sakratal maut. Ogaid amingka sakratal maut ka, mapiya pn sa mawag ka, na da ka prisin na sandng kano sakratal maut ngka, na magram ngka rmbanto o ngin i taman a kapiya nin amingka mapiya ka, ngin i taman a kawag ngka amingka mawag so taw anto a pphapatay. Ilay no ba i, adn a nggowan ami kano niya ba January 18 na kabi moya-moya, kabi pito a. Ona siyan ptawag, miyaostaz ando, katig o niya ako. Na mindoy nangka, tig o pakapapantag ako. Na miraka pn na maya so ustaz ka bnali niya kanggowa. Tig o ngin i taman a kabnali. Na mindo kendo ka. Na tig o niya kipan sa Sarangani. Doke sa kiyambak ka, pndaawa ki bono ba ka. Adn o manga taw a mindaawa na aya nin kinaolian na mamatay. Na aya sinanditan on a manga taw ba, tig o di ko ba nandita. Karay ebidensya. Ogaid na niya bo sanditan a si makamoto, kna minogot sa ngiyawa. Niya me, lagid a me, ustaz, makakabondaawa ko, ustaz, tig o makakaga. Minamba manga taw papagoro sa toto. Tig o mapiya, tig o. Ko amingka makandaawa ako, tig o, murder. Ko amingka magaga ko niya maporo sa toto, kaya ko koli sa Cotabato, mapatindg ako sa hardware a toto. Ha? Mano ko mapiya, moriyan ka taw ako mona. Ngin a nggoya. Ona ki makoli kano January 18 na kinowa ki niyan sa walay. Kami ustaz a adn anto pzakratal maut. Na tig o kagina ka pzakratal maut a ngipakiran. Aya ba gitongan na mbibiyag pn atawa ka ba gi matayan dn. Ko amingka pmbibiyag ayo ko pn sa ospital. Amingka ba gi matayan na piya ko no gombaga ngayan ka pkn. Mati. Na mirakal pn da mayas. Aya ni kinowa sa Cotabato na ako pn makiga. Na ka di tsokiram na mlo. Kagiya niya ba kami ba ni rabi-rabi ni powasa ba ni kapndorogi iskiji. Kore bon kari rgari ko machik kayo mari rgari mo. Kaya ko kari kayo makoti ko sa karndamo. Na ngin a nggoya. Ona ko makoma siya sa North Cotabato. Pagkapi kami. Pn kinapasar i kapi. Tig o ndo na ni pzakratal maut. Me ustaz, ayo pagkarga na ombe sa kwarto. Ona ni ptawag si imam, tig o imam, e murap pta. Ona ni bo orpi i pzakratal maut na nakaatras ki mamagayas. Kagina aya ni kagipang kano pzakratal maut a migkaro so pzakratal maut. Ogaid na so lima kataw a watan o pzakratal maut a obong kano katowaran o taw anto, babay anto a papaya. Si kaoma nin na bagigan ambon o babay. Malipok i manga mata niyan ka linmabag ren sa kapagoliyang iyan sa aya tananam iyan kano taw anto a papaya. Tig o ngin angka pinagkaraw. Me ustaz, na mbe kinapangin ami ska kando ska di kaw aren sangkang a taw angka. Ona ki bo orop. Migkaraw so pzakratal maut. Inizang ko si kaoma nin, tig o ngin iya kari ka sa pangan. Pakayaya si misis ngka. Tig iyan o ustaz, skano ren i sapng on, inenggi niyan i pzapng. Tinawag ko si imam, tig o imam, sa pangan ta kon, kona ni pzapng i so taw a papatay, na niyan na kanggogosing skaniyan sa aya nin na taw na ngin angka pmbobosan a kono sa apoy. Na kanda kami, bali minoli ki imam. Kano January 21 na inangingki niyan dn mnpay oma. Tig o rapon matay, mirapon ustad, tig o pkhawan. Bali mimbalian ki mnmano. Aya ni kinambalingan na aya bo pakagipn a so dowa mbaya a ngli o babay na nggo iganat kano poser taman kano baba no Alvin na mana kinotong dn skaniyan. Karowa na pgggl so dowa mbaya a lima nin taman a ptaling na masakit. Ona so maito na inizang ko si kaoma nin. Sa tig o bibiyag kon i panogangan angka a mama nanggo babay. Tig iyan, ustaz, na ogat ran, tig iyan, minatay i rowar kataw a panogangan ko. Tig o nginto da rn on aya ta ginawa niyan sa napaokagan iyan a niya ta panogangan ka ran sa patayan iran iyan kakalimoa. Aya na taw o mama, ustaz, tig iyan, na oman a bo tig iyan ka kaitan sekanin tig iyan, na da man na pamedtan a panogangan ko anto a mama, na enggo panogangan ko anto a babay i kapiya na payangin iyan, tabiya sii ka o makowa niyan i mapiya saya moni pangin. Gona so maito, pedtawagen iyan so babay ka tig o ba sii imbitiya. Bay tig ko na ngina ka kineg ako ngka ka amay ka kineg ako ngka na omba ka sa signal sa kakineg ako ngka. Aya pimbowan o babay a pinagrogro niyan so lima niyan. Tig o alhamdulillah ka kakineg ako ngka. Bay tig ko na pangni ka ko mbasa ampon dorogo ko aren anggai beken ka mawag. Ka amay ka aren anggoyan ka mawag, aya bo pakayasaysay ka na anto ba na sagona na pangni ka sa ampon ka papangkani a kapoon sa liyawaw na doniya. Pembitiya kiran kani ka oman ingka pinatarene. Ogaid na aya gagay pangkar o babay na makalima ka minutos na minetap so yoning ka minoliyang sekani. Ndoy kini o mama on na kakepomama mamagaya sabap kano kinoliyan i kaoma. Tig ami di kapegkakepa ka ba si aren san maana na kinoliyan inan. Kona pembamata so babay, aya paganay pitolikan iyan na so manga wata niyan a lima kataw. Kona niyan pepaoma pembato na so mata niyan na aya niyan pitingningaran na si kaoma. Aya niyan inidsan a tig iyan daw si kaoma ko. Maya bay, na mbo mba sa kasakokowan ngka i bagiganan ngka. Na mbo den daren awa si kaoma ngka sa na kayabi sa pogi sa krata kapebkapasan seka, ka na den ba si kaoma ngka i bagiganan ngka. Kona niyan pedtoliki si kaoma niyan. Na aya makagip na pedtawagen iyan si kaoma niyan, di kena niyan a tawag so ngaran i kaoma niyan ka saya kaw a mama i na tawag. Kona so maito, tig o mama ngin i gaya beken ka bay. Aya bo na tharoon o babay ampon ako ngka. Taman sa na katharoon iyan na tharoon i ampon ako ngka. Tig o mama ndo keng i gaya beken ka man. Aya bo na tharoon o babay lima kataw a wata ta na kena man tig iyan lekatan anan a wata ka na simbowan ka ren a mama. So mama na katindeg sekanin sa maana niyan na kadajang so oon i kaoma. So manga wata na ndoy kinakineg o manga wata mambo sa maito i pinggayabek i ina niyan na nipet iyan tanan na katakoya. Ka na mangoliyang so wata sa sakit a ginawa kani ina. Minoliyang so ama sa sakit a ginawa na nggo kayaya niyan siya sa liyawaw na doniya. Taman sa minatay so babay, manga alas 12, alas 12:30 minatay so babay. Maya ustad a ngipakiran on. Ligo no ren tig ko mamagayas, ka amay ka makakay na asar anto, na makin isa ngan tano sa mambayang. Kona so maito, manga alas 2 ba na pasar den lamigo. Tig ko ngito ka na bo na kinaligo, mataw bo na di lamigo. Na ustad, mataw ke bo na tig ko na i-prank ka na ngagana bo na. Tig iyan, ustad, apiya man bongkal, tig iyan, sa maana i nani minatay anan. Na rake pre, ustad. Kagina di nami katikabang ami. Kagina so sangowan, na nggo so ngali nin, so mata nin, na nggo so ngilong nin, na pimboatan a sapat sa timpo a kapligo sa. Kona niyan pepotosan a kapagejamben sa asar, pinananggit sekanin kasambayangan. Aya bo na tharoon o imam, di nami tig iyan sambayangan, aya tabiya pangilayn o pan si kaoma nin. Ka si kaoma nin na matag minatay ren si kaoma nin. Taman sa ipedzigil den sa pedsambayangan, na da pamon ilayan o mama, sabap kano nto na nggo ba sa kaoma nin. Kona matoon so mama, bangaling ka kepon so mama. Bona bangosiyati, sambayangan sa di nami sambayangan si kaoma ngka na san seka. Ibelilan ngka si kaoma ngka na sambayangan ami, amay ka di ngka sekanin belilan na di nami sambayangan. Ogaid na aya ren mapiya sa langon a taw na amponan iyan so taw a di na mopandopang sekanin. Aya nanggoyan o mama, na kayondog sekanin sa minoliyang sa linemasing sa linemendag ren sekanin. Maya da ka ren bendag, ka di ren makambalingan, indosan a nanggoya, ogaid na niya ka ren goya, ba belilan ngka si kaoma ngka atawa ka dili, Ka amingka di rin na di ami sambayangan, amingka beriran ka na sagona sambayangan ami, na katengkap so mama, na kaabid o apo ago ngka tig iyan ki kaoma ko, oman a bo tig iyan kabibiyag na izin o man tig iyan sekanin, na apiya tig iyan mana kinabota tagenek na ranin mageram i kinapakasakit ko ron, langon a kalinian in, na ibagenggi ko tig iyan sekanin, na ngimto ka na tika ko nin mapagkaya, kagina ka na tika ko nin mapagkaya, siyambo kano Karnan mataw ka di ko tig iyan matika mampon si kaoma. Na kebeng so babay sa da ren sekanin kasambayang. Na anto ba, aya tano itago sa ginawa manga pagali ko a manga Muslim. Na ko may Ramadan a niyan sa tito-tito a ibagombaya. Na niyan den osto sa kano taw a Muslim. Magombaya ren sekanin. Kagina niyan ba kinaoma na Ramadan ba niyan na mapakay a bedtowan sa da den tanan dosa tano. Ka niped tanan sa inampon, aya bo da ampon a sa niyan ba, na ikaisa tig o Nabi, a di bagamponen sa kapegoma na Ramadan, na enggo di amponen sa kapedtoon a Lailatul Qadr, na ikaisa, ash-shirku billah, so manga taw a sinakoto niyan so Allahu Ta'ala. Na osa kami maraker ni di mampon i dosa niyan. Ka gona ki mo manakaraeng na pinamowat iyan lemenem i kinasakoto. Kami panda siyan sa manga nota binani. Ini ja ko tig o ngini a ba. Me ustad ja ko panda to roman kagina niyan ba kinagaray mapagali. Tig o ngini ka pagali to. O ngini kaya bo manang pagali pona na makabinasa sa akiri ko pamagali. Kona man a mapegandoli ka oman isa pegandoli a pagali ni sigiri na kinamana ko po. Ikarowa, sigiri na kinamana ko po. Kona so nakagosa na kalima ren ipedsikiran iyan sa kandoli mamagidsan tanan. Tig o ngini maana na niyan ba kandoli niyan mamagidsan, no nanto betengam. Temondog a betengam. Ikatelo a betengam. Ngini ri maana na niyan ba. Tig iyan ustad, pangninto sa Karnan na mayar mba kapegkapasang a kata, na kagina betengan a penggampong pangninto sa Karnan na pagampongan to no Karnan. Tig ko tenino rekaniyo mbe kapegoma na karama i penggampong to. Ya, ano ni kababa niyan? Pero ko di ko kailangan na kapegkandoli mano to. Ako ba na kinakarami sa kami. Na iron da rin po na panganinin po na Karnan i pagampongan kayo. Ini nagkakarami na tagampong kayo. Grabe kababa. Na ngingana ikadowa di pagamponan sa kapegoma na Ramadan, yaminul ghamus, so manga taw a pedsapag kabanayan. Aya kaya niyan ipedsapi, wallahi, billahi, tallahi. Amay kaya niyan bo manang ipedsapi, binasaan na. Ha. Di ako taliman a opa. Na pona ko man a di ka pedtaliman a opa ka bibiyag ka pon matay ka bo taliman ka. Nan ber sapa na sekita. Tig i magana ko matay. Pona ko man, ka di pakagosa magatos ebo. Na may manga sapa di ka pake, na. Na namba ka sapa. Niyan tatap ako na mapadapa, babay. Mapadapa kaya sa manga ati, dapat ko na ganiyan ako katiga manga pinasana. Kaya ako wala kaya kami ito ba sapa, pinasana. Kaya ni manto petayo na binasang ko seka. Ina sa kaluwa ni manga babay mambo, may muko kaya makuha na siya. Na niyan mas kaya tama na matayo sa ito na mama siya mapay kami kiyan. Kadiya bo ka. Adi ka kampon sa timpo na koma na Ramadan. Ha? Asa di ko, di ko, di ko pulutan. May na may makilya sa na may mo. Ikatlo di pedtaliman, shahadatu zur, manga taw pedsaksi sa to sobre keboti. Di ba ito ba taliman? Manga taw oto pedsaksi a popo si kebota pedsaksi a niyan a manga taw ito a di bagamponan i dosa niyan. Ikapat a di bagamponan i dosa niyan sa timpo ba niyan, an yahjura akhahu fawqa thalatha layali, na kagosa na katelo i di no ron kapagayon kano i di ka Muslim. Na panon iyan ba mitimba ka. Di ka na kadesisyonan. Ogaid na aya tano bo makapasampay sa kaniyan a bitiyara, na niyan tano itago sa ginawa Ramadan sagona nasisita na rispiton tano pan i Ramadan, ka amay ka sekitano a pegrim sa Muslim, sekitano na pegrim tano sa paninindeg tano sa agama, sekitano on den mismo i kailaya na kontra na agama Islam sa di tano irispito i Ramadan. Siyan pan iprispito sa Ramadan, apiya sekitano na di tano iprispito i Ramadan. Aden anto aya tindeg ka ginamaya ustad a pidalimbot a kay. Bnar na pidalimbot ka, opama ka bnar a pidalimbot ka. Ogaid na ngikalangan ka on, pidalimbot ka na minamong ka pdalimbot, ndokn ka minamong ka dalimbot, ngika rk taw na ogaid ka, na dalimbotn ka siyan sa kano kapiya o kapangintanan iyan, na dalimbotn ka siyan kano kapdambayang iyan, na dalimbotn ka siyan kano kapphowasa niyan, sabap o ba mtoman sa kapaninindg ka, opama bo mnm ka di kapakatigr, na apas ka pn i mapasad pn i powasa niyan, asal ka di ka ogaid i manga taw anan a ba mapphowasa sa timpo na Ramadan. Makanawar man o ito na tiyak na makapowasa sa tano ogaid. Na, kando pan di pn do pan pphowasa ito, karna ndawani, pn ako ndawani na di pphowasa. So ba na makaropan-ropan. Kasi sa agama na manga babay, ogaid di kapakay pphowasa, mingka koma na gini. Ogaid a pidyan ko manga babay, irespeto no bon so agama. Mingka nanda ko tawato, pakaliro sa ginawa. Manga babay ba magkan. Di nang kakatayawan o ba kami otag goma kena gini man. Ni anan amba gina koma kabuneg. Ndokn, bnar man a koma ka na gina ngka na di ka pphowasa. Ogaid a respeto i ka mnm so manga taw a pphowasa, sa di ka pn-display ka pmbosor ka nang kasakar ito. Anga ko ba matn i manga prngkap ka na ska pmbosor, o, ka na bosor na ka pn. O ka sa soper, pamariyan ka sa pamasa. Ka arna nto sa ba nto, to sa talikoran a ipsosok. Na di kena ba bebo na ni koma na gini ka apga mama koma na gini mo ka ba kamo na pagka. Na niya ba pakalido sa ginawa. Na to ba sa poto sa Allahu Ta'ala ka skano a estudyante na niya sa klase. Di kaw-kaw, makaamong kano, na nggo di kaw-kaw, panganin ta sa kabarakat a Ramadan a niya, i maombay kano a model, a skano rmba i manga taw a mapaisg sa kami niya, a kinagkataw sa kano pandoan o agama tano a agama Islam. Ikalima a di pagamponan sa timpo na Ramadan na sharibul khamri mudminan, so manga taw na a di ka kapaginam iyan sa makayangot. Kapaginam sa makayangot na di pagamponan sa timpo na Ramadan. Ikanm a niya dn ba i critical sa yangon. Aqul walidain, so manga wata a minato kano dowa loks in. Kagina so kapangato o wata sa loks, di kena ptogiyangan bo si ama, atawa ka kena ngka ptogiyangan si ina ngka, so kagaliptng o biyas ngka bo. Anto sa kasangoyan i ama ngka, kasangoyan i ina ngka, ihtazzal umudil urus, pgggl so palo so aras, apiya pn di pdayo so wata, ogaid a maliptng sa anto sa kasangoyan i ama nin, si ina nin, na pgggl so palo so aras, sabap kano lipongting kano wata anto a maliptng i pamnangan nin anto sa kasangoyan i ama nin si ina nin. Ilay no ba i? Opama ka si ama ka tig iyan, inggiya ko panasagir sa kowata sa po. Tig o ama, kowa ka di sangibo ang pangani ka pon sa ampon. Ndokn, ka o di ka mangani sa ampon naraka ka po. Pano i kinanaraka ko inonta sangibo i inanggiya ko na sa po i bang nini. Kagina iyan ka kinanaraka na pinagosang ka pn sa makapangni pn si ama ngka si ina ngka siya sa agama na nggikarn siyan sa onan a di pn siyan makapangni. Kanto pn ka na kapangni tanda na lipataran ngka so nasisita niyan. Kagina kami to, na komi Ramadan a niya a ibangolay sa kitano, na komi Ramadan sa ibagombaya tano, sa niya ba i amar a kapagombaya tano, apiya so kapagkan tano, na nombayan tano, sa sakali tano bo kman amay ngka pdzrpis na, da magkatano man kman amay ngka pdzabang dn so pagir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.